13 ngā kōharinga kua riro i te kiriata Boy mō te pō tuku taonga Qantas. Heoi he whakataetae anō kei te haere ake ki waenganui i a rātou anō. Mō ngā whakamārama, i haere ake a Mikey Sherman ki te kōrero ki a rātou. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Thank you boy. Ko te ingoa kei ngā ngutu o te marea. Kia ora, my name is Boy and welcome to my interesting world. Inā te pārekareka o tōna ao, kua riro nei te kiriata Ngā Tono 13 i roto i te whakataetae a Qantas. I feel really excited to be nominated and to receive so many nominations. Ko te kaitaki a Ainsley Gardiner tētahi e whakataetae ana mō te wāhanga kiriata Toitū. Kei roto a James Rolleston i te reanga mō te kaiwhakaari matua. Heoi, he whakataetae nui kei waenga i a Taika Waititi me Aho Eketone Whitu mō te kaiwhakaari tautoko. Well, she ain't gonna touch you looking like that, man, you wanna dress up a little, like me. Everyone's gonna have a favourite and it wouldn't be very good politics to tell you who my favourite is. Who is it? Let's just say, let's just say it's gonna be tough to beat Rocky. Rocky's got magic powers, so he's a shoo-in. I think I made you fall over. Sorry. Engari he pēhea nei ngā whakaaro o tōna hoariri? I am responsible for him getting that nomination and I can't believe that he would do this to me, you know, threaten me getting this award by, by getting nominated. I mean, the decent thing for him to do would be to pull out of the race. Kua eke kē a Boy ki te ikeeketanga o ngā kiriata o Aotearoa, tata ki te 10 miriona tāra kua whiwhi nei i a ia i roto i te ono marama. Sorry I am like I am sometimes. Got people trying to bring me down, you know, the government mainly. Taika's always said that first and foremost, you know, it's a film for New Zealand and if it doesn't work here, then whether it works overseas or not is, is sort of irrelevant to us. So we're stoked that it's done so well here. Kei Ahitereiria a Taika Waititi me James Rolleston i tēnei wā e whakatairanga ana i te kiriata. Hei tērā marama puta mai ai ki runga kōpae whakaata. Mikey Sherman, Te Karere.